Munasqa wawqey, munasqa amigo, munasqa hermano. Kaypi watiqmanta kutirimusanchis kay lección de la escuela sabática nisqawan. Maypichus sapa sábado repasarisun. Kay kinsa trimestrepaq, kay mosoq wataman yaykunchis kunan kay mosoq trimestre. Maypichus kay trimestre entero parlarisun enero, febrero, marzo kay libro de Isaías nisqamanta. Munasqa amigos, chayrayku kunan día 2 de enero parlariwanchis kay crisis de identidad nisqamanta. Chayrayku munasqa hermanos, acompañariwaychis. Imataq kay crisis de identidad nisqa? Tata Diospaq llaqtan, kay pueblo de Israel, karqa Diospaq akllakusqan llaqta. Maypichus paykunaqa qunqarpapusanku Diosninkumanta. Maypichus paykunaqa adorasanku Diosta solamente costumbre rayku, mana tukuy sunquchu. Chayraykutaq munasqa amigos, imataq kay crisis de identidad nisqa? A ver, qampata tiyapusunki huk carnet identidad. Carnetniyki tiyapusunki. Y chay carnetniykiwan qam viajawaq, bancosmanta cobrawaq, hospitalpi fácilmente atiendesunkuman carnetniyuq kanki chayqa. Pero mana carnetniyuq kanki chayqa, mana fácil atiendesuwankuchu. Pero kay Tata Diospaq llaqtanqa qunqarpapusasqa sutinta, apellidunta maymantachus hamusqanta. Interesante. Chayrayku munasqa amigos, kay libro Isaías chaymanta parlariwanchis. Kaypi rikunchis Diospaq llaqtan Diosmanta t'aqakapusan. Pero Diosqa mask'asan. Runa mask'anantaqa Dios primeramente mask'asan llaqtanta. Interesante. Chayrayku munasqa amigos, kay Isaías qallarikun uj hatun crisis de identidad nisqawan. Pero ajinallatataq Dios hamun, perdoninta llaqtanman ofrecen. Chayrayku kunanqa ñawirisun kay Isaías hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin iskay. Noqa ñawirisa castellano qallupi, chantataq quechuapi traducirisa. Kay Isaías hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin iskay ajinata nin. Oíd cielos y escuchad tu tierra, porque Jehová así ha hablado. Crié hijos y los engrandecí, pero ellos se rebelaron contra mí. El buey conoce a su dueño y el asno el pesebre de su señor. Israel no entiende, mi pueblo no tiene conocimiento. Munasqa amigo kaypi nin ajinata. Kay hallp'a patapi noqa wawasta ruwani. Yaynallatataq paykunata hatunchani y paykunataq qunqarpapunku Diosninkumanta. Chayrayku ajinata nin. Vacaqa nin riqsin dueñonta. Burrutaq rikun corralninta. Pero kay llaqtayqa mana yuyarikunchu Diosninmanta. Y qunqarpapun, mana conocimientoyuqchu. Munasqa amigos, kaypi rikunchik uj hatun crisis de identidad nisqata. Israel qunqarpapusqa Diosmanta. Imarayku paykunata faltasqa astawan oración y astawan kay Bibliata ñawirinanku. Chayrayku qunqarpapusanku. Pero uj uña remanente siempre chaypi kaq. Uj uña pueblo Diospata siempre kaq. Kaqpuni chaypi runas oraqkuna, Diosmanta mañakuqkuna, kaqpuni animadores chaypi. Pero llaqta entero qunqarpapusarqa Diosmanta. Chayrayku ninchis crisis de identidad nisqa. Chaypi rikunchis nin clarituta. Burruqa rikun corralninta, vacata riqsin dueñonta. Y qantaq Israel mana Diosniykita uyariyta munankichu, nitaq paymanta yuyarikuyta munankichu. Tal vez kay tiempo noqanchis ajinata pasasanchis. Kunan kaypi nillantaq solamente apariencia de piedad, piedad nisqa. Maypichus rikunchis solamente paykunaqa creenku ajina kasqanta, pero mana tukuy sunquchu creellankutaq. Chayrayku kay libro de Isaías hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin 13, ajinata niriwanchis, qhawariychis munasqa amigos ñawirisun. No me traigas más vana ofrenda. El incienso me es abominación. Luna nueva, sábados, y el convocar asambleas. No los puedo sufrir. Son iniquidad vuestras fiestas solemnes. Munasqa amigos, kaypi nin Dios ajinata. Ama apamuwaychisñachu ofrendasniykichikta. Amaña, amaña inciensiota q'ulachiychikchu. Amaña sábados tantakuychikchu. Amaña nima ruwaychikchu porque noqa sufrini nin Dios. Porque qankunaqa costumbre hinallataña ruwankichis, manaña tukuy sunquchu ruwankichis. Y kay hallp'a patapiqa nuqanchis tukuy imata ruwanchis costumbremanta hinallaña, mana tukuy sunquchu. Tal vez nuqanchis rezallanchikña, rezanchis, repetinchis, pero mana oray yachanchikchu. Imataq orana? Dioswan parlana. Nuqanchis yachanchis claramente kay Biblia parlan de que sábado rinanchis tiyan iglesiaman, pero nuqanchis costumbre rayku domingo rinchis. Chayrayku munasqa amigo Bibliata ñawiriy astawan. Chayrayku nuqanchis tal vez runaq ruwasqanta ruwasanchis, pero nuqanchis ñawirinanchis tiyan ima ninchus Biblia. Bibliaq nisqanta kasunanchis tiyan. Chayrayku apóstoles nirqanku ajinata, noqa Diosta kasusa, Diospa palabranta, mana runaq nisqantachu. Kay qhipanman ririllasuntaq ajinata nispa. Un ofrecimiento de perdón. Kaypaqtaq ñawirisun Isaías hatun t'aqaynin 1, huch'uy t'aqaynin 18. Nin ajinata. Venid luego, dice Jehová, y estemos a cuentas. Vuestros pecados sean como la grama, como la nieve serán emblanquecidas. Aunque sean rojos como el carmesí, vendrán a ser como blanca lana. Kaypi kunanqa Dios ofrecewanchis perdoninta. Ajinata niwanchis, kunanqa hamuychis, cuentaspi kana, huchaykichis ch'ichi, huchaykichis kay arena mayupi hina chayqa, noqa ruwarpasa yuraqsituta hina, rit'i hina yuraqta. Huchaykichis manchay puka pukayarisen chayqa, noqaqa ruwarpasa uj blanca lanata hina, mosoqta, perdonasaykichis huchasniykichikta. Chayrayku kaypi rikunchis, Dios perdonayta huchanchikta munan. Chayrayku kaypi rikunchis, pay perdonta ofrecesawanchis. Noqanchis Diosman rinanchikta, pay noqanchikta mask'asawanchis. Pero ajinapuni karqa. Haqay jardín del Edenpi, Adán huchaman urmasqa, y chaypitaq Dios mask'arqa. Nisqa, Adán, Adán, maypi kasanki. Y Adantaq nisqa, Señor, qam purisasqaykita rikuni, uyarini chantataq manchikuni, chayrayku pakakusani. Chayrayku Dios mask'asarqa Adanta. Adantaq y Evawan kay fruto prohibido nisqata mikhusankuña. Chayrayku munasqa amigo, munasqa wawqimasi, kuntan creeni Dios mask'asawanchis nuqanchikta. Mana importanchu maychika huchayupis kay, pero paymanta perdonta mañakuyta necesitanki. Chayrayku orayta necesitanki. Tal vez kay tiempopi mana qan orankichu, mana qan Diosmanta mañakunkichu. Tal vez qan creenki fuerzasniykipi, tal vez creenki qoluykipi, tal vez creenki tukuy imayki kapusqasunta. Pero qan cuenta kunki. Por más kay ciencia médica kay mundopi avanzasqa, uj hampita mana tariyatinkuchu kay hatun unquypaq kay COVID-19 nisqapi. Y chaypi rikunchis may chhika uñita ser humano hatucha unquykunaspi. Kay calentamiento global nisqapi, kay mana paramusanchu campuspi manchay llakiykunas tiyan. Ashka amigos wayamuwanku ninku, pastor, oray por favor, kaypi ayunasayku pastor, paykuna católicos kanku ninku igual ayunasayku pastor parapaq, mana kanchu para. Q'ala ch'akirapusan papasniyku, cebadasniyku, trigosniyku, q'ala ch'akirapusan pastor. Chayrayku munasqa amigos, kay mundo sayk'usqa. Chayrayku Diosmanta perdonta mañakuna y paypaq kawsana. Y kay último kunanqa niriwanchis ajinata. Qanpaq oportunidadniyki kunanqa. Chayrayku ñawirisun Isaías hatun t'aqaynin 1, huch'uy t'aqaynin 19. Nin ajinata, si queréis y escucháis, comeréis de lo mejor de la tierra. Qankuna munankichis Diosta mask'ayta chayqa, mask'aychis. Mana munankichis mask'ayta chayqa, mana problema kanchu, ama mask'aychikchu. Pero qankuna, Kankichis wañuchisqas espadawan. Enemiguykichis huk día hamusonqachis. Muyamusonqachis. Y chaypita qankuna wañunkichis. Diospaq simin ahinata parla. Munasqa amigo, Diospaq hamunan qaylla. Preparakuna. Mana yachanchischu ni horata ni diata, pero preparasqa kana. Kay Tata Diospaq palabran manchay munakuywan nuqanchikta mask'awanchis. Diospaq gracian nuqanchikpaq hatun. Chayrayku maymantaq nuqanchis risunman kay wañuymanta ni mayman. Maymantaq escapasunman kay unquymanta ni mayman. Chayrayku munasqa amigo, kay últimos tiempospi manchay importante Diosmanta dependena. Y chayraykutaq kay Isaías chaymanta parlariwanchis, Diosmanta dependenanchikpaq. Ahinallatata nuqanchis sunqunchikta Diosman entregana. Paypa voluntadninta siempre ruwanapaq. Munasqa amigo, feliz sábado kay 2 de eneropaq qampaq kachun. Crisis de identidad nisqamanta parlarinchis. Maypichus nuqanchis mana qunqarpananchischu tiyan Diosmanta. Y ahinallatata Diosninchis munan nuqanchis Bibliata ñawirinanchikta ama engañasqas kananchikpaq. Tata Diospa bendiciones qanwan kachun. Qhipan sábado kama. Bendiciones munasqa amigo.